pembuatan rumah transit burung hantu. Kita buat untuk skema pondasi rumah ukuran transit 3x4. Kita buat kotaknya untuk cornya dulu, baru kita semenisasi setinggi 80 cm. Kita buat kotak 3/4 ya, dan kita potong besi pipa 3 in untuk penyangga atau tiangnya. Kita samakan rata, baru kita pasang broti papan ya. Untuk rumahnya kita pasang triplek yang tebal. Jangan lupa subscribe-nya. Baru kita letakkan anak burung hantu. Kita kasih umpan makannya, tampak dari depan, tampak burung hantu yang ada di dalam ya. Dari kasih makan, burung hantunya melawan. Ini anak tikus atau cindil, kita letakkan depan pintu. Ini telur burung hantu, ini anak burung hantu. Ini adalah anak yang udah dewasa, siap terbang bersama Mr. Tommy Crosser Planter. Jangan lupa subscribe. Terima kasih.